Guwahati Saruhojai along Jangmi niphai 14 arni Bihu kekan kapaklangdunji asangpimar Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Bihu kekan kapaklang. Jangmi 14 arni Guwahati Saruhojai Stadium along Prime Minister Narendra Modi akehai athengno Mega Bihu kekandunji asangpimar pini Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM, MAC lapen Deputy Commissioner, Superintendent of Police atum angno District Level Mega Bihu kekan paklang tekang. India Prime Minister Narendra Modi athengno Jangmi 14 arni Guwahati rongsopi Saruhojai Stadium along thedung Bihu kekan paklang ponji. Laso apharman Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong penta Bihu kekan kapaklangdunji aphan chesik chedang pontanglo. Pini Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along Bihu kekan kapaklangdunji aokorjang atum Bihu kekan kapaklang pon. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang alangli Bihu kekan langdunsi hirjume pidun. Bihu kekan kapaklangdunji aphan bhara anuttin aphan 2000 atangka kipiponji alam ta CEM Dr. Ronghang pen pachini. Bihu kekan atum aphan aning kapathedunji aphan bang 5000 Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat Mega Bihu langdunji puta alangli pherangke aphan pachini. ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, তেখেতে নেতৃত্ব লৈছে যে আমাৰ বিহু উৎসৱটো, যাতে বিহু, সেই বিহুটো যে বিশ্ব দৰবাৰলৈ যোৱা সপোন। গতিকে 14 তাৰিখে, উৰুকা দিনৰ 13 তাৰিখ, 13 তাৰিখ উৰুকা হ'ব আৰু 14 তাৰিখে গোটেই নাচনীবিলাকৰ অসমত বেলেগ বেলেগৰ জিলাৰ পৰা আহি প্ৰায় 12,000 নাচনীয়ে আমাৰ সৰুসজাইৰ তাতে নাচিব আৰু সেইদিনা, সেই কাৰ্যসূচীৰ দিনতে পৃথিৱীৰ জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া সেই সভাত উপস্থিত থাকিব। প্ৰায় 20 মিনিট একেলগে 12,000 নাচনীয়ে নাচিব সেইদিনা। এইটো বিশ্ব এটা ইতিহাস ৰচনা কৰিব। পোনপ্ৰথমবাৰ একে প্লেটফৰ্মতে, একে জাগাত, একে মানে সাংস্কৃতিক প্ৰায় 12,000 নাচনীয়ে নাচিব। সেইটো এটা বিশ্ব দৰবাৰলৈ লৈ যোৱা অসমীয়া যিটো কলা সংস্কৃতি, যিটো আমি পৰম্পৰাৰ পৰা যিটো মানি আহিছোঁ, যিটো বিহু, সেই বিহুটো যাতে বিশ্ব দৰবাৰলৈ যোৱা স্বাৰ্থত এইটো অহা 14 এপ্ৰিলত আমাৰ সৰুসজাই ফিল্ডতে, তাতে কাৰ্যসূচীটো আছে। আমি কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং 125 ইয়াৰ পৰা যাব আৰু লগতে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা তেওঁলোকৰ একাউণ্ট একালীন সাহায্য আমি 2000, 2000 আমাৰ ফালৰ পৰা, কাৰ্বি আংলং জিলা পৰিষদৰ তৰফৰ পৰা আমি দিম। আৰু আমি সকলো MAC আৰু লগতে EM আৰু সন্মানীয় বিধায়ক সকলোৱে আমি একেলগে তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি সহায় সহযোগিতা কৰিবৰ কাৰণে আমি কৰি আছোঁ আৰু আগন্তুক আমি সহায় সহযোগিতা কৰিম। আৰু লগতে ইয়াৰ পৰা যাব আৰু লগতে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা তেওঁলোকৰ একাউণ্ট একালীন সাহায্য আমি 2000, 2000 আমাৰ ফালৰ পৰা, কাৰ্বি আংলং জিলা পৰিষদৰ তৰফৰ পৰা আমি দিম। আৰু আমি সকলো MAC আৰু লগতে EM আৰু সন্মানীয় বিধায়ক সকলোৱে আমি একেলগে তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি সহায় সহযোগিতা কৰিবৰ কাৰণে আমি কৰি আছোঁ আৰু আগন্তুক আমি সহায় সহযোগিতা কৰিম। আৰু লগতে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আমি টোটেল 5000 আমাৰ নিজৰ কলা সংস্কৃতিৰ নিজৰ ড্ৰেছ, লৈ 5000 মানুহ তাতে আমি যোগদান কৰিম সেই কাৰ্যসূচীটো। 14 তাৰিখে ৰাতিপুৱা আমি যোগদান কৰিম আৰু সেই কাৰ্যসূচী সফল হ'ব বুলি মই কামনা কৰি আছোঁ। ৰাওনাটো কেতিয়া কৰিব ছাৰ ইয়াৰ পৰা? ইয়াৰ পৰা আমি, তেওঁলোকৰ 10 তাৰিখ যাব ইয়াৰ পৰা। আৰু আমাৰ 5000 যিবিলাকৰ, আমি বেলেগ বেলেগৰ কাৰ্বি আংলং বাসিন্দা, ইয়াৰ স্থানীয় বাসিন্দা যিবিলাক জনজাতি আছে, ড্ৰেছ গোটেই তেখেতসকলৰ ড্ৰেছ, নিজৰ নিজৰ ড্ৰেছ লৈ যাব লাগিব তাতে। কোনোবা কাৰ্বি হ'লে কাৰ্বি ট্ৰেডিশ্যনেল ড্ৰেছ, বা নেপালী হ'লে নেপালী ট্ৰেডিশ্যনেল ড্ৰেছ, ৰেংমা নাগা ৰেংমা সকলৰ ড্ৰেছ, নিজৰ ড্ৰেছ, সেই গোটেইখিনি ড্ৰেছ, সাজ পোছাক পিন্ধি 14 তাৰিখে আমি ৰাতিপুৱা আমি কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা গৈ আমি 11টা বজাত আমি সৰুসজাই গৈ পাম। আৰু সেই মই কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত যাতে শান্তি হয় আৰু আগন্তুক আমাৰ ৰঙালী বিহু আহি আছে, সকলো ৰঙালী বিহুলৈ মোৰ ফালৰ পৰা আন্তৰিক অভিনন্দন জনাইছোঁ। Thank you. Aron re pen chainong kepon abeha keklem atum nonpu tengtonte. Balipathar keparlo Old ND Road pen kachetokdun Begaghat Dilaujan along aron re pen chainong chelong kepon abeha nonpu tengtonte. Sonsi Behora Bazar, Murphuloni lapen Karbi Anglong arlo atok ano pen vansi choklim alo avepin pensi ponbom. Adunthu ke-ongdung chainong chelong beha keklem atum aron alo kechoklim ave. Lasi rong rup arlo kelang charidun akenangsot, athe ajo anerlo ta kepon kevan atum ingtonte pusi angkrak pen birta longdun. Lapen isi cheroktok pen kachelangdun akenangsot pu alamthe lahenlo. Sorkari Gaonbura, NOC, Village Defence Party lapen Sale and Purchase chainong a-colours anu heihui receipt avesi ponbom. Anparta chainong chelong kelo apor. Athe beha keklem atum ke naujan malom miya atum saide kanghu kanghi pen jongsi ponbor-idet le pute matsi khangdun unji. Athe the-ang-e ako pensi lahai miya atum naujan pen Karbi Anglong Dhansiri aroi nangkapsi vangji. Laso aputhak prapjin pen langdun chari akenangsot pusi cheroktok atum pen chethanpon rinti. Non amat smugglers atum Rafis Ali lapen Sarafas Ali pusi pangthekpon.